Bluetooth. Connected. Think I told you that I never would. I told you I changed, even when I know I never did. I need a moment before I go. I'm jealous. This could be a good night for good times. Yeah, you look like a good time. What does it? Out of time, looking for a better place. Ooh, I can't pretend like you didn't bring my tempo up again. Baby, I look around, since city's cold and empty. Have the best fucking night of my life, and wherever it takes. 他大概3岁，他和那个2岁龙抬头呀，分期车的两个。当前电量70%，等待连接。一辈子大部分时间都住在俄罗斯郊区的一个小木屋里。哎，结果没有？结果呢，他就在这个小木屋里算出了第一宇宙速度，而且设计了最初的火箭的模型。他这个人啊，对宇宙特别有兴趣，而且非常主张太空之母。他有句名言，他说：“地球是人类的，但是人类不能一直生活在摇篮里。”他认为人啊，最终会成为像神一样存在，可以操控天、操控地、操控时间、操控万物。他认为这是一种必然结果。那么，由于当初他提出这个宇宙电梯想法的时候，连火箭都还没有呢，所以呢，就停留在一个想法阶段啊。直到60年后，也就1960年的时候，俄罗斯的一个公。无声的留下。